şimdi. Bak patron, sevgili patronum, sevgili iş arkadaşları, çalışanlar. Şimdi affedersiniz şu müziğin sesini az kısayım ben. Kısıyorum. Kıstım mı? Kıstım mı acaba? Oy. Ben bak bu şarkıyı da çok severim. Bunu söyleyen kişi adı Kınar. Geçenlerde ben tanıştım kendisiyle. Kendisi cidden çok güzel şarkı söylüyor. Ben özellikle bu türküsünü çok seviyorum. Zaman zaman ondan canlı olarak söylemesini istiyorum. Tabii kendisi buna gelmiyor. Canlı söylemiyor bana. Buradan kendisine seslenmek istiyorum. Bana canlı olarak bu türküyü söylerse ben çok mutlu olurum. Çok mutlu hissederim. Çünkü bu ciner kokuları arasında ancak ben kendime böyle gelebiliyorum. Allah'ım şu sese bakın. Yani inan benim sesim de güzel olsaydı ama böyle ben her gün kendime şarkı söyledim, türkü çığırırdım. Bak burası çok güzel mesela. İşte bu benim, bu biziz, bu emekçiler. Duyun. Neyse çok kaptırmayalım kendimizi. Çok kaptırmayalım yoksa ondan sonra... Anladın? Tamam bunu koyalım mı şimdi buraya? Tehlikeli çünkü hani yakıcı ve yanıcı bir madde kendisi. Sonra ben şimdi yaptım. Size onları anlatayım. Patronum daha duysun bunu. Sevgili patronum. Şimdi bu mouse bozuktu. Ben ne yaptım? Şimdi benim elimde anormal bir insan olsaydı bu bozuk mouse atardı çöpe atardı. Ancak ve lakin az bak kısayım ben bunu. İşte bulacağımı söylemiyor işte. Biz de ne yapalım? Ne gülüyor? Şimdi bak. Bununla çok güzel oluyor. Bak. Kendimize gelelim neyse efendim. Şimdi bu bozuktu. Dediğim gibi bunu atarlardı çöpe. Ama ben ne yaptım? Şimdi ben ne yaptım söylüyorum size. Ben aldım bu makineyi açtım da güzel. İşte görüyorsunuz çalışıyorum işte. Makineyi tamir ettiğim şeyler bunlar. Alet edevatlar bunlar da tamir ettim hep. Allah sizi inandırsın. Görüyorsunuz yani bunun içinden çıktı. Bu çok gereksiz bir malzeme içine koymuşlar. Ya bunu niye koyarsınız Allah rızası için? Söyleyin. Bu vatana millete ihanet. Bu vatana millete şeydir. Gereksiz bir şeydir bu. Anladınız siz onu? İçine niye koyuyorsunuz bunu? Yapmayın yani. Ziyan. Anladınız ziyan yani. Sırf o yüzden diyorum. Yoksa hani patron bana zar yapmış yapmamış bu mesele değil. Bu mesele olamaz bile. Olamaz. Suracıma. Bunlar içinden çıkmış gereksiz malzemeler. Böyle gereksiz şeylerle şu ufacık mouse'u içini dolduruyorsunuz. Ben ne tık tık zarar ziyan yaptılar işte. Ondan sonracığıma bunu açtım. Gereksiz malzemeyi çıkardım. Sonra bir baktım taktığın şeyin yerine çalışıyor. Allah seni inandırsın şu an çalışıyor bu. Pardon şunları kısacağım arkadaşları. Ya bu arkadaşları da seviyorum ama hani bir önceki daha güzeldi anladın mı? Ha bunlar şimdi böyle keyifli şarkılar söylüyorlar ama şimdi bu atölyede gitmiyor. Anladınız yani hani yani tamam zam verilmemiş olabilir yani olabilir Allah aşkına. Yani ben şimdi mesela ne bileyim ev sahibim işte bana kirayı arttır demiş. Ben 150 TL arttırmışım. Arttırmışım da ne olmuş? Hani anlatabiliyor muyum? Yani patronum zam yapsa ne olur ne olmaz. Hani İkide bir tekrar daha fazla yerim. Ne olacak ama. Allah patronuma zavaz vermesin. Hani patron senin canın sağ olsun ya. Allah aşkına canın sağ olsun ya. Vallahi ne kırıldım, ne üzüldüm, ne doğruldum ha. Ama ben bunu tahmin ettim. Dediğim gibi normal başka insanlar olsaydı bunu çöpe atardı. Bak Allah seni inandırsın cebe zarar cebe. Ya nedir? Ya atılır mı bu? Ya günahtır atılır mı Allah aşkına? Akşam eve de götürüyorum mesela. Evde de kullanıyorum. Hani evde benim yok mu olsun? Ne yapayım buradan götürüyorum. Şimdi mesela fazladan bir mouse alsam evde kullansam ne olur biliyorsunuz? Milli hazineye zarar ziyan. Gereksiz malzemelerle dolduruyorum bir de. Şimdi şu alet var elimde. İşte şimdi bunu açacağım ben. Bunu açıp bunu tamir edeceğim. Ya bu da çöp aslında. Pardon. Hatta burayı kesip kapatsınız ha tamam. Bak karizmam yerle bir olur da ondan sonra ya işte tiner çaktı. Tiner neyse. Sonra kapatalım bir şey. Ben bunu tamir edeyim şimdi. Tiner çaktı. Ya bu nasıl açılıyordu ya Allah belanı versin bu nasıl açılıyor. At gitsin ne uğraşıyorsun? Alıyorum gülüm.